kironyo ajili wela no beta itu kolakane bius. Kemudian adolu rangko mengaji bantu ikan mati. Naninyo lai manggu anggua atiawa la sanang lo kok lai kajiawa nanyo angguan kirwe dek makwa mangkua kok jua kuat kaji nang kadidanga apo nadape di kita kasudahnya barale urang di pinagara bide anak urang simpang tigo mandanga kaji pantang tinggal nan parangai takah tujuh. Jadi awak nama nuwe kau ikan kanebius, ikan mati, ikan sehat jelah. Iya, alhamdulillah. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Ba'aman ko sampai awak mengaji karena sajawah-jawah badalan pasti ado baparantian salamu lamui duit pasti ado bakasudahan sampai ajallah tibo balipe tangan kadado mau jual tubuh dia teh rumah orang datang badui duyun sambil membaca inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sabalun itu datang siku masonyo kita sadiokan payung sebelum hujan bakuli mai sebelum abi. Kalau untuk idui ibu bapak nak perlu dipikir ada batul mau kumalai duit kini kau apunya nak dipikir nak dipikir akan datang kan yona baaman ko calon bupati alun tentu jadi bupati Allah miliaran piti bahagian calon gubernur alun tentu jadi gubernur ratusan miliar piti di abihan baaman ko calon matilah jaleh lah sampai banyak piti bahagian untuk mati laita bayira tidak etun sarugo tu 10.000 cibola kita ini manuan kan yona si pringbet awak bau ke dalam kubu atau batingan berapa liye aduh 3 jutaan jo sampai 2 atau 4 juta na standar ke bawah untuk kaditinggal sampai juta balik samantaro na dimpaan tadi ko nanuntok besok betul 10.000 tanong coba ya lah nang kaditinggal tuan dak kadibao bajuta-juta balik baaman kuawak nanuntok kaditapi tu mata doe apa kota katu carwe mempersiapkan idui kamati kamu sawi lah kalau nani duit kau jadi pikir kamati iyo kamati kita ibu iyo kamati bantuilah mau caliak saja tadi bantu orang kamati hero iyo ma buya bantu orang kamati itu buya yo takahawa ko contoh lah nampak de buya tandonyo Allah ma tando kamati dicalia kulit lah banyak anak kandung direse uban lah banyak aman abu gigi lah banyak anak gugu matola mulai kabu nangka 7 makan bubu di bawah duduk ala suko ma unju lah bago pintu kubu lah banyak nama unju tulang pia-pia iyo mana nama unju tarwi iyo panek dipanggat kan iyo itu kadang-kadang matiku nak dapet na dewa do ibu bapak di dalam kitab Ihya Ulumuddin Imam Al-Ghazali pernah berkata masa yang paling lama adalah masa yang telah berlalu tidak akan terulang lagi selama-lamanya tapi masa yang paling dekat adalah kematian sampai sekarang belum tahu kapan waktunya kan yona fa iza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun
apabila ajallah tiba diterakhirkan sesaat tidak bisa didahulukan tidak bisa. Orang bola payah duit mati kini kalau nak tibu aja nak kamati. Orang bola kini lah tibu aja tunggu dulu malaikat anakmu seorang lain alun baminan tulai ndak ada cerita. Di dalam kitab Al-Hikam Sarah Mutu Malikam Al-Hikam Ahmad bin Fadal bin Abdul Karim bin Ata'illah Asam Kandari beliau pernah berkata, sawabiqul himam la tahruku aswaral aqdam. Mendahulukan keinginan tidak bisa menembus tirai ketentuan. Apa yang ditentukan oleh Allah itulah yang terjadi. Itu yang terjadi. Kadang-kadang elok juga lah kininya pak. Besok pagi lah tiba orang main bawan. Ibu nama sanda disudu itulah dulu kecek. Jangan dicaliak lo kecek yo lo bekok. Iko kan contoh. Anak kecek awak alum patui ibu tu mati lah. Malam tadi galak-galak jo sama kami baru basanda disudui. Abato pagilah mati je. Yo bahaya dak patui. Galak disudui malam kini mati besok bahaya patui. Nyonai dapat tweet mati malam kini ko besok pagi nampak pasanda di sini. Tu yo dapat tweet. Tapi kalau kini ko pasanda besok mati itu patui. Tandanya bang kematian tu sangat dakik dek kita. Sangat dakik. Dek karena dakik itulah mangko kita ndak berhenti beramal. Kita terus beramal. Dek kan mati capek. Kain basah dibawa mandi, sudah mandi dibawa pulang. Kau sampai kita lah mati, aratona banyak kali bagi orang. Iya tu. Baju rayu petang kule bawa masuk kubur. Sifat tu tinggi tumi petanggo le bawa masuk kubur. Reben baru wakatu batabuik di piaman petang. Kayu bawa masuk buah. Kayu tinggal sadoanya. Iyo tu. Kain basah dibawa mandi, sudah mandi dibawa pulang. Kau sampai ibu-ibu dahulu mati, apa-apa dia biarnya dek kurang. Nanti awak bana putui. Coba bayangkan. Padahal kalau letong dahulu bajaji sehidup semati. Kan yona kota aja tu nyobo. Dado itu lain mungkin ibu-ibu dahulu mati tua pak lagi kubuat. Kata kau kira dah. Wawaklah bajanji dahulu di mak tuma diumpunaru sama sotak buat sadang balatah dulu. Nah, apa janjian? Sehidup semati. Kalau lah tibo mati jui duit pasti mati je tunyo nan kadi kubuan dari duit tetap tinggal kan yona wawak lah dia ge pantun dahulu apa tu ne siani rimbo panti tatuke kijang sudah luko langit jomumi anu lai cinto kadia lah doh juo adia ge sapu tangan warna pink cie walaupun namati juo nan kadi kubuannya nan idui tetap tinggal di luar. Kan yona? Dek karena seperti itulah mangkonyo kita beramal. Karena mati itu dakeklah mangkonyo kita beribadah, mangkonyo kita sembahyang. Kematian itu sangat dakek. Lah, mana tahu beko ibu bapak kita sedang berbuat dosa, kematian itu datang. Kapan kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala? Bila masuk taubat? Kan yona sedangkan jatahi duit sekalinya. Ndak pernah dua kali jatahi duit kena. Hanya sekali. Baik tujuh ibu bapa kepada kita pak. Kau bapak lo boleh kuah. Tadi kepada ibu, kini kepada kita lo lepak. Awak kadang-kadang pak lu tentu mati lah. Iduik jo awak baru
lah mulai bansuan-sua waktu alun mati lepak sakit awak baru lah mulai maranggang isi alam kojo awak. Iya apa enggak? Sakit baru tuh. Contoh awak sakit ke kamar mandi babembiang. Kece orang rumah jo kok di luar jo lalu baam ako basuruh jo lalu keluar kok datang beko kamanakan jodosan na kok sagan yo macali ajo ke dalam kamar batu salah kali batu walaupun batu pak tapi awak lah tahu sih keluar kamu mulai baru yo deh kue batu dia wala temu di luar hari besok anak kecil orang rumah ojo anak banyak tamunya banyak pulau samantara wajo ke kamar mandi jo babembiang kok di dapur ajo lalu jadi kecil awak kok kadio porojo sekali lagi lepak kabala rumah gitu lalu sabuk rumah yang paling terakhir dapur kan yona disiko kita bakiki kita nama rumah kita tidak bisa tidur di atas rumah cie karami tidak ditolong orang kini awak lah ijrah ke dapur meranggang orang banyak meranggang rumah raja meranggang andai tolan sia tidak meranggang juawa zat Allah subhanahu wa ta'ala iona anu ranggang nyo juawa dopak sanang-sanang kita dengan Allah sadang sakit kita dengan Allah ko kawan nak dicari samo ba ibarat lapiat pandang jolong di bari talatak di ruang tamu sampai tuanku dulu membaca doa kini lapiat lah mulai rusuh talatak di sudut lah mulai tambuk talatak kadapuh lampi basera tak campak lapiat ke belakang rumah dulu sama suawak rancak ketujuh di orang banyak kini pada lalu suah tak campak ke belakang rumah meranggang orang banyak meranggang rumah gagah siana nak meranggang jolapiat iaitu nyopandan baru lapiat jo pandan jo lapiat juo lu suah lapiat nan pandan jo lapiat juo lah tak campak ke belakang rumah lapiat nan pandan jo lapiat juo walau anjo luluh engkau menjadi abu hai lapiat kecek pandan nan pandan dialah saku buah samo jo angka aku kawan nak dicari inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin sesungguhnya solat aku ibadah aku hidup aku mati aku karena Allah subhanahu wa ta'ala daduh na lain lah kok tak kena idrit kamati tidak pantas seorang manusia bersifat sombong di atas dunia ini. Suatu contoh ibu bapak ambo membeli oto baru karena gunanya oto dia ambo pai bacaramah kiro pulang ceramah ambo sakit nak mungkin di rumah diantar ke rumah sakit jo oto baru nan babali nan supir na ambo do orang lain kirowe tibo di rumah sakit orang punyo tibo menyapui orang menanam tibo mencabui ambo meninggal lah meninggal ambo ibu bapak layo to ambo na baru ko pambawa ambo pulang acibo bayangan samini baru sifat Allah tangga daripada tubuh hawa ndak pandai lai awak menguasai apa dan awak punyo padahal asalahnya ambo dinanya kate ototun nan punyo to ko ambo nan membali oto ambo asalahnya ambo dinanya ambo kalau lah mati dinanya ke kate ototun ambo anu nya ndak pandai ambo dua di kabe age ambo dalam ototun ambo kalau lah mati di kabe nak kabe range ambo lah bicayola bisa dites ya pikirnya tak nyonda
bacarilah oto buruk untuk ambo, oto tidak pakai bangku-bangku, bernama oto ambulan. Antah mai na kampe ribu ambo di situ, antah mai nan kalimu ribu. Nam pokok persatuan mai banyak mau jual tirtu ambulan satu ambo seorang. Lah, kamari bawa ke rumah. Tiba di rumah, tabu jual mai di tengah rumah. Lai banyak orang yang datang pak. Banyak orang yang tibobo. Tapi satu menolong menangisnya ibu bapak yang namanya sakit mati tanggung di badan diri seorang sentiang dak ado nak mabilai kurang dak ado nak manukam terputus segala cita-cita musnah segala harapan habis semua angan-angan ditutup buku riwayat itulah sadonya pak kok takana dia wak kasinan adonyo anak dipanggaan dewa dete dunia apalah kadayo kayu gada salawi salamoko awak nantagwa tagak sorang marajo di tengah padang salai pun rumput tak natubuah kini rabah tabuliang batang kurang meniti ujung pangka kocek la satu manogoi bata karamai batang kai uang bosan tiang buya jadi ndado na tengi daripada pucuk ndado na gadang daripada banyak oke katu ambo badanga pandai ambo baturui jadi ambo bagala harimau jantan suaro dareh lari kancang menjadi rajo di dalam rimbo jadi tapi sampai dima menjadi rajonya samaso harimau merdeka lari-lari di dalam rimbo kan yona tapi pak lapai orang baburu lah dape harimau kode orang baburu Allah dikabek kaki ujung pangka lai dareh jo soro harimau depan lai dareh jo lain dikurung untuk ditonton di lapis sarato pawang main menurut lapis cambui balang nanti go dahulunya kini dilipu jadi kunyang sayang patah kuku dicabui ngaum idak terangalai ribu dipacik gajah tongga bata karamai kata bata karamai harimau kan yona jadi awak boleh awak gadang tapi nan sumayang jadi tiga kok kayu awak kayu lah nan sumayang jadi tiga kok bapangke awak bapangke lah nan sumayang jadi tiga sabab hubungan kayu jo sumayang dak ada hubungan pangke jo sumayang dak ada yo toh celialah. Nah salah mu anak-anak kok lagi mengaji di dekat subuh tu bisa terang ada wak hidup bagaikan sebatang pohon lebat bunganya serta buahnya walaupun hidup 1000 tahun kalau tak sembahyang apa gunanya walaupun hidup 1000 tahun kalau tak sembahyang apa gunanya 1000 tahun umur dak sembahyang dak paguno dah apalagi 50 mati ndak ada gunanya debu kalau nak sembahyang orang kaya tidak solat tiada gunanya apalagi miskin ndak tahu diuntung lajar lebar Said Maleh lo sembahyang orang kayo masuk neraka na baana do pak senang lah pernahnya cuba iku awak bansai satu lo masuk neraka banyak nak ditanggungan bansai iyo neraka iyo alah jadi bantuannya dadu kesempatan awak meninggal sembahyang elok sembahyang sama sokini sebelum buya lutui ejo kaki sembahyang itu ringan sekali indah sabarik mamiku goni kalau tua mulai sembahyang lutui lagu ya pinggang ala tagang di bawah ruku rasul kata kongkang di bawah sujud inamu tunggal langgang ndak salah maik do kalau tua ujung mulai Baamang ko sumbayang awa karena sumbayang ko dake ubuanyo jo awa dake
sumbayangku kelakuannya ada ampe taga rukua sujui duduk. Itu kelakuan dalam sumbayang. Kelakuan dalam sumbayang kau diambilkan daripada ampe kejadian tubuh nan kasar. Mana ampe kejadian tubuh nan kasar? Api, angin, air, tanah. Api kelakuannya taga, mako taga dalam sumbayang. Angin kelakuannya rukua, mako rukua dalam sumbayang. Air kelakuannya sujud, mako sujud dalam sembahyang. Sedangkan tanah kelakuannya duduk, mako duduk kita dalam sembahyang. Api, angin, air, tanah, taga, rukuk, sujud, duduk, kelakuan dalam sembahyang dia biarkan daripada ampe kejadian tubuh. Kemudian kelakuan tadi mempunyai ampe hakikat. Mana ampe hakikat? Taga kelakuan api, hakikatnya wujud. Rukuk kelakuan angin, hakikatnya ilmu. Sujud kelakuan air, hakikatnya nur. Sedangkan duduk kelakuan tanah, hakikatnya suhud. Jadi hakikat dalam sembahyang wujud, ilmu, nur, suhud. Taga, rukuk, sujud, duduk. Api, angin, air, tanah. Jadi yang iya tak? Baaman kuampe kano banyak segala ampe. Perintah Allah Ta'ala nan acuk diperintahkan kepada malaikat bernama malaikat nan barampe. Jibril, Mikail, Israfil, Israel. Khalifatul Rasidin bagi Nabi Muhammad adolu ampe. Atun Abu Bakar, Umar, Usman, Ali. Sahabat dan laki-laki ampe pulau Kudus, Kidam, Kampas, Maraja. Sahabat dek nampadusi ampe pulau Khadijah, Raisa, Maimunah, Salamah. Kok mandanai badan ampe lura muanya Cikumpai, Cikarau, Citawa, Cidingin. Kenapa? Lah. Kemudian rakaat dalam sembahyang diambilkan daripada anggota tubuh. Tu rakaat. Zuhur barang. Ampe dua tangan, dua bahu. Sudah zuhur? Asar barang? Dua mata, dua talingo. Magari? Tiga. Dua lubang hidung, cie lubang mencuang. Kalian apa maksudnya? Isa? Sampai dua bati, dua pahu. Subuh? Dua. Cie angok kate, cie angok ke bawah. Nah, kok kate jo mangok namuah ke bawah apa itu? Atau ke bawah jo mangok namuah kate. Ujungnya mati. Agak itu. Jadi awak kaji takah tu bana sumaya. Mungkin nang kecek guru kita ungku pakaro rukun tiga balik. Andaikan ada kesempatan umur panjang, adi sinan kita duduan. Kini kita kali liang dulu, iyo pakaro sumayang juga. Kan iyo na itu isi. Di dalam kita sumbayang ko, ndak ada cerita indah kasumayang. Orang ndak pandai awak sumbayang buya. Al-Fatihah jo baco nan sumbayang jan ditinggal pi wajib baraja. Al-Fatihah ndak lo dape do buya abaco jo bismillahirrahmanirrahim aco sumbayang jan ditinggal guru tolong dicari. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ndak do dape do buya. Amin tak jolah mati lah. Kanai duit yodah teh dunia. Ko bismillah ndak dapat. Acak mati. Kan orang bau lahir banyak loh. Di kadoma mati. Yodah teh dunia. Ba kareh kaji ba. Ko kareh nambo kalau minta maaf tadi. Etong kita kalau sudah. Jadi ko kareh na ba alai tapasuri kaya-kaya je sampai sudah. Uinya ndak taluk subayang taga ba'a buya Al-Quran sebagai rujukan awal. Alladzina yazkuruna Allah
qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim datalo tagak duduk pingwela sakit lo ya wa ala junubihim babariang rusuh sakit lo tidur jo manilantang gari-gari ajo tangannya badani dah amboh lo magari lebu ya amat tu jo di kijo-kijoan amat tu endak luar muah mangijo lain gitu sumbayangan berarti pajak kola mati kau jadi suruh aja subayang pajak mati kan disuruh subayang jawab manya jadi kesimpulannya apa indah ada alasan dia wa indah sumbayang ko banyak do macam ni ada na sumbayang takui ada sumbayang sikajui ada sumbayang tasangkui ada sumbayang bagrojik pujui ada sumbayang waratul ujui ada sumbayang waratul suhui sumbayang takui tibo corona bela mualo bau dua sebenarnya lapik penyakit corona berarti dia kena corona semayang hilang ikhlas adolo semayang sikajui lai tahu orang siko dek sikajui sadia wai takatui orang painyo tabuka balik kan yo tibo tabuka pangana inda ado pakai semayang sunai inyo jono membuat surat tu tibo tabuka tapi tibo takatui no wakatuluhu wakarajo banyak wakatu asa karajo sasa wakatu mugari bakala tunca wakatu isa badal lalita wakatu subuh lalo sadang lama iyo tu iyo gak ayo Bona mo tako jor pambo tanyo sakali langsung no mengaku sakali ya mengaku wajib do semuanya dulu sumayang tasangkui ndak biasa sumayang kiro dapat menentunan terakhir ko ustad makale awak lalu jo sebagai mintuo baru kiro menentula tarangas dengan sebuah indah dia yudua awak sagan kami nentu dek kano sagan amang angkat dia pergi ke kamar mandi sudah bau do usali farda subhi rakaat ini dek dapat menentu baru Allahu akbar laisa sumayang dak sah nah adolu sumayang bagaroji kujui ndak tentu rukun jo syar'i sah dengan batal di dalam mazhab Imam Syafi'i bagari jo tangan 3 kali baturi-turui itu batal sumayang tapi kok berjarak-jarak ndak jadi masalah layak mau saratu langkah tapi ndak baturi-turui dah boleh iku kadang-kadang hampir tangga kai saguang adi pelok-pelok sadang sumayang bakali kai tangannya memelok-melok anda sah sumayang kok perlu kita kaji lah sabab al-wudu miftahu salat as-salatu miftahu jannah kalau wudu indah sah sumayang tak sah kalau sumayang indah sah jangan diharapkan pintu surga terbuka ada orang bertanya orang sumayang kau ya kalau tentu masuk surga lah dina kecil bosa dan sumayang anu tentu masuk surga pula ginda tu taruh di baejo kaki kalau narkodanya jadi sumayang adolu sumayang wadatul wujud kalau na paling babayo adolu orang kaji sumayang kudu 2 tagak 2 luntulai sumayang di piciang jo mato sudah sumayang anak mau takatut malahan dulu gurue mangece puya sutando maripai lah putui di piciang jo mato sudah sumayang dina keciambo kalau takatu bantu enak putih maripai tada hanya putih saraf sarau na putih yo takatu sumayang tapi kalau makrifat nam putih semakin putih makrifat manusia semakin kuat sujudnya kepada Allah subhanahu wa ta'ala itu tanda makrifat nam putih piko sarau putih yo takatu betul kuat tiap-tiap
Ba'anan sabana sumbayang, nan sabana sumbayang wahdatu suhud. Ujui pandangan kepada nan satu, lanya pandangan kepada nan banyak. Ma'rifatul ma'budi qabal ibadah, fazalika haqiqatu makna sahadah. Kenal kita nan disambah sebelum menyambah, itu isi sahadah kalimat la ilaha illallah. Apa nak lain kuadu aduh tapi tidak dipandang. Dek kusuk memandang kepada zat Allah, lupa kepada diri yang memandang. Contoh, sewaktu Nur Muhammad dijadikan Allah, Allah bertanya ke Nur Muhammad, Muhammad, siana nado, engkau bana aja Tuhan. Muhammad, siana nado, engkau bana aja Tuhan. Siana do Muhammad, engkau bana aja. Dijawab de Tuhan dua jo engkau. Mangko tahu diri nama mandang. Padahal nyo jawab kecil Allah tu indak tahu nama jawab tu inyo. Bukan inyo nak ada, inyo tetap ada, tapi kusuknya memandang kepada Allah. Namanya musyahadah, indak nyo pandang dirinya. Apa cara mencarinya diawa? Ananiko ko dipeti oleh Al-Imam Syekh Aidarus pernah berkata, kecil beliau, inna miftahal qalbi zikru la ilaha illallah wa qalbu batinul insan wa huwa mahallul ma'rifah. Sesungguhnya anak kunci hati itu adalah zikir la ilaha illallah. Hati itu batin manusia, tempat bermakrifat kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Wa batinul qalbi ar-ruh, sedangkan batin hati itu adalah roh. Wa miftahur ru'i ismul jalala zikru Allah Allah Allah. Sedangkan anak kunci roh itu zikirnya Allah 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 Allah. Wa huwa mahallul mahabbah, roh itu tempat bermahabbah. Wa batinur ru'i asir, sedangkan batin roh itu adalah rahasia. Wa miftahu sirri ad-dhamir hu. Sedangkan anak kunci rahasia itu zikirnya hu. Wa sirru mahalul musyahadah, rahasia itu tempat bermusyahadah. Hati batin manusia tempat bermakrifat kepada Allah, zikirnya la ilaha illallah. Sedangkan roh batin hati tempat kita bermahabbah, zikirnya Allah Allah Allah. Sedangkan batin roh itu adalah rahasia. Anak kunci rahasia itu zikirnya hu, tapi kita bermusyahadah. Jadi kalau kita bermusyahadah, zikirnya hu. Kalau kita bermahabbah, zikirnya Allah Allah. Kalau kita bermakrifat kepada Allah, zikirnya la ilaha illallah. Karena jual itu baca la ilaha illallah agak saratui. Adi baca pulau Allah Allah agak saratui. Abaco lohu ikuin angok kate kabawa agak saratui. Insya Allah mendapatkan rasul kita dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Tapi kalimah ko dapat iyo dicai kajinya. Mana la dengan ilaha illa dengan Allah. Apa nak digeliangkan, apa nak diangguakan kamati buang-buang. Ko perlu kita kaji. Mana dinafikan, mana diisbatkan. Mana la dengan ilaha illa dengan Allahu dikaji. Piku tidak dikaji sekedar membaca. Tu tak obahnya seorang tuanku mempunyai seekor buruang beo. Buruang beo kola dididik de ungku membaca la ilaha illallah. Saingo beo kola santiang lo membaca la ilaha illallah. Allah cuk lo nyo membaca di pada tuanku lain. Bama kuaco sabok na beyo ko itujo pandayanya. Assalamualaikum la ilaha illallah kecik beyo. Adongku di rumah la ilaha illallah. Lamakan beyo la ilaha illallah. Pokoknya badatak segala macam. Saban hari saban waktu nan buah mulut beyo ko la ilaha illallah. Suatu kali peristiwa Buya kamagiah makan beo. Setelah kandang babuka babiak makanan kadapuh paningga tuangku pai tibolah kucing menyembah beo. Tibo muncung kucing kalihi beo.
nyo larian beyoko dek kuciang nyo gigi beyoko tak keyok beyoko tadi keyok langsung mati. Beyo mati tuangku menangi 2 malam. Ndak amuh dianto-antoan. Hari nan kedua datang kawanongku. Ku mangaungku menangi bana. Mati saiku beyo 200 beyo mangku gantinya. Batongku menangi na. Kawan. Nanambo matian ndak mo tangian ndak kematian beyo na. Jadi anakku tangian. Nanambo tangian saban hari saban waktu ambo didi beyoko mamaco la ilaha illallah bato kamati keyo nadi baco indah la ilaha illallah na nyo baco do keyo na nyo baco mangkoy mati tu nanambo tangian baama ko keyo karena beyoko pandai mamaco nyo pak di madu 2 kalimah ndak jaleh de beyoko di dalam diri. Jadi kau membaca jono indak kita kaji kama doa aka sudah naik keyo nyobe suatu nyobe percayalah aka itu kau kita kaji hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi awak sumayang wadatus suhud wujud pandangan kepadona satu lanyak pandangan kepadona banyak nam banyak kau tetap ada tapi tidak dipandang. Suatu contoh Pak Bu, orang wiri di surau kironya orang wiri di surau ko ariu jalabe jamaah lun tibo kiro buya la tau bundu 2 di mungko anak kecek pengurus nak pai ka surau lah ko payuang la tibo orang pai anak ketek ko ka surau ila tam payuang di luar masuk ka surau nampak siapa nampak dinya siapa nampak buya. Dah nampak buya ulang anak kau ya iya nak buya seorang jo nanti tibo barunya lo ada orang lain kece anak kau tadi pertanyaannya Pak waktu anak mencaliat buya kau pun ada 2 anak kau di situ waktu anak melihat buya kau pun ada di surau tu kalai tapi bang ku anak mengecek kaya buya seorang jo nanti bawa bagunya ya anaknya kamu apa ya kau mau contoh jadi anakku dek uswak mencaliat buya lupa kepada diri nama dia apa itulah contoh kita bermakrifat kepada Allah Subhanahu wa taala bukan kita ndak ada kita ada tapi dek uswak dengan Allah lupa kepada kita nama mandang nak uswak kau tadi. Akulah sebagai batang tarikat atau angin-angin yang dirasakan di dalam diri kita. Jadi awak sumayang. Baik ibu, lah jambarari. Lah mangan tua. Kuadona mangan tua boleh lalok. Pinang kawan jadi bau. Kok kalalok je seorang jangan membawa kawan. Nang kawan nan jago ko nampak kawan lalo ijan digaduah nyo sakali-kali bisian kata lingonyo inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nah hadirin wal hadirat rahimakumullah, kalaulah sembahyang kita lah bauang kita dengan Allah Subhanahu wa taala mangko dipelok pulau ubuang kita dengan sesama manusia. Adisikum mangko terjalin hablu minallah wa hablu minannas. Sebab kecek Nabi ba la yadkhul jannata man qati'a yakni qati'ur rahim. Tidak boleh masuk ke dalam surga orang yang saling memutuskan, yaitunya memutuskan hubungan silaturahmi. Ibadah kuat, tahajud ndak pernah tinggal, puasa sunat tarawih, duha setiap hari, tapi jodoh sana ndak basa puan, terundur masuk ke dalam surga. Asaigo Nabi mengece kun kal yadain wala takun kal ainin. Jadilah kamu seperti 2 tangan, janganlah kamu jadi seperti 2 mata. Ba mato tampeknya badake
iya tak? Karajonyo samo, iya tak? Kok malie cie kaduonyo? Kok lalu cie kaduonyo? Kan ada yang mau lalu sebelah-sebelah dong? Kan indah? Kan samo karajonyo, jabatannya samo, jadwal bakarajo pun samo, tapi mata ini tidak pernah bersatu. Kok sakit mata kiri, panah mata kanan malie. Kakwe bibu kedua sedang kage matuwe mencaliak kawan sakit laya dong. Coba bayangkan, begitu juga sebaliknya. Tapi Nabi menyuruh kun kalianin, jadilah kamu seperti persatuan dua tangan, bersalaman dengan pejabat tinggi negara tangan kanan, bersalaman dengan ulama tangan kanan, menerima gaji tangan kanan, lima barang nan kalapuak nan kabusuak, selamatkan dek tangan kiri. Pernah mereka ini bertengkar? Pernah mereka ini ingin tukar jabatan? Tidak pernah. Tapi tanganku yo memang setia. Anak kecil tangan kanan, walaupun ambo menerima gaji, ambo badi jam tangan pakailah kiri. Abang ya katakan kiri kau. Ambo pakai cincin pakailah. Kok bala dia cie dua mangko satu ambo. Pi kalau kaida pakai lah. Kenebar gata-gata sebelah kanan kiri tanpa dibau. Nyogarui kan ya? Gata-gata sebelah kiri kanan tanpa diundang. Nyogarui no. Gata-gata kaduonyo samo. Kan misalnya nak saguruah ari nangkapa di lawik juo, sarusuah-rusuati nagata di garwik juo. Tu karajo tangan. Kalau di siko apa namanya? Semua sekampung dia pakai daju. Anak mereka. Dia basowa si kuat pun. Akan jande. Iku adona jempol. Adona ibu jari. Basowa adalah ampu ko ibarat pemimpin. Sabuk inyo na paling ganda. Kan yun na? Wah. Nani kau? Tunjua. Baamang ko ba na mo tunjua? Karajo manunjuan. Kan yun na? Pasti yang manyo tua. Nggak ada manunjua takai korbe ko. Manyo tua. Manyo tua. Nalado? Konan angku-angku nini mama. Nang bapucuk sabana bule baurek subana tunggang di anjong tinggi di Amagada. Sandi andiko di dalam kampung tampuk jotangkai di dalam nagari dan daun pamuh kayu gadang di tengah koto. Baurek di bagong mantan badahan cupak jogantang barat yang bari balabe babungu rimbun cuanai babuak kato napana. Dapet basana di batang nyo dapet basim pudi ure nyo gantungan cupak na duo. Pertama cupak buatan, kedua cupak usali. Kapai tapet batanyo kapulang tapet kababarito kowe. Tujuh. Yo toh? Nanti kau jari malang konan ulama. Dia tidak kemana-mana tapi ada di mana-mana. Konan paling tinggi. Baamang ko ulama na paling tinggi karena waris na paling dake jo nabi ulama. Al ulama warasatul anbiya. Ulama itu pewaris nabi. Jadi na menjadi pewaris nabi adalah ulama. Itu makunya na paling tinggi. Alah, alim ulama imam khatib bila maulana tahu alat dengan aram saratosah dengan batal. Suluh bendang adek limbago, suluh nan bapatang mati palito nan bapatang padam. Duduknya baca min kitab nan tagak arintang jopi tua. Baca ayo saja dari dunia bendangnya sampai ke kampung akhirat. Aku jago. Nanti kau jari mani kuna orang kayu. Awak mamali cincin untuk ampu dulu. Pasti untuk jarima. Kok sampai menjadi kayu lah. Tapi kayu sambah menyambah dalam adat tali batali undang-undang. Tasawik babulik mani tak pakai baso jobasi. Seratu dengan gen yang bermu adat sopan santun. Boleh kayu. Dia dulu kayu pun tidak boleh ditiru pak.
Piti banyak saku banyai nana capek kereta bairi hari hujan payung bakapi bini yang pe lalu di musaji. Kalau di musaji jo lalu kenapa na rumah. Jala seorang tapi dunia aqua. Nanti kau dalam jari nalimoko mana boleh kata